Samce ptaków zajmują terytoria i misterną pieśnią próbują zwabić samice. Na początku marca w lesie odzywa się szczebiotliwą pieśnią pełzacz leśny. Słychać także samca kowalika. Stopniowo powracają z zimowisk inne ptaki. Namiętnie śpiewają szpaki. Trzepoczą przy tym skrzydłami i trzęsą całym ciałem do taktu. Zaraz po przylocie na teren lęgowy ćwiczenia ze śpiewu rozpoczynają także samce zięby. Kosy są bardzo wytrwałymi śpiewakami i ożywiają las swoją piękną, fletową pieśnią. Perlisty śpiew rudzika często słychać jeszcze po zmierzchu. Jego pieśń gwarantować będzie sukces w zalotach i zdobycie najlepszej partnerki. Szereg ptaków gnieździ się wyłącznie w dziuplach. Dzięcioły z reguły każdej wiosny wykuwają dla siebie nową kolebkę lęgową. Najmniejszy z naszych dzięciołów, dzięciołek, mozolnie odłupuje sztapy drewna, stopniowo powiększając otwór w drzewie. Pomaga mu w tym silny, dłutowaty dziób i elastyczne podparcie ogona. Ptak porusza nie tylko szyją, ale całym ciałem, co potęguje siłę kucia. Do lęgów przystąpiły także kowaliki, które korzystają z gotowych dziupli, jednak przystosowują je do swoich potrzeb. Przebudową dziupli zajmuje się głównie samica. Ptak mozolnie zbiera w pobliżu gniazda wilgotny ił i glinę. Samiczka stopniowo zamurowuje tym materiałem otwór wejściowy dziupli, zwężając go do wymiarów swojego ciała. Posługuje się przy tym dziobem niczym kielnią. Samiec w tym czasie pilnuje przed konkurentami swojego terytorium lęgowego, ostrzegając intruzów głośnym śpiewem. Wiele dziuplaków bardzo chętnie zasiedla odpowiednie dla nich budki lęgowe. Jedną z nich zajęły sikory modre. Sójki zabrały się do budowy gniazda wśród konarów drzewa na wysokości kilku metrów. Zbierają gałązki, z których powstanie zewnętrzna warstwa gniazda. Samiec przyłącza się do samicy i solidarnie pracują razem. Na starannie wyłożonej wyściółce gniazda, złożonej z drobnych korzonków i suchych traw, wkrótce pojawiają się jaja.